Croeso i fyd y cywion bach. Helo, helo, rŷn ni'n gywion hapus iawn. Dyr mewn am sbri ein byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae bop a bw, dere gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd y cywion bach. Dere rannu'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach? Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. Un, dau, tri, ac i ffwrdd â ni! Deinosor! D E I N O S O R Deinosor! Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau, gyda ni yn awr. Hwrê! Barod i gweld beth sy'n y bag, Maia? Ydw. Llaw yn y bag. I mewn â ni, beth daw allan i ti a fi? Deinosor. Deinosor! Deinosor. Dinosaur! Dinosaur! Dinosaur swnllyd! Dinosaur. Dinosaur mawr. Dinosaur bach. Dinosaur! Wyt ti'n gwybod ble mae'r deinosor yn cuddio? Da iawn ti! Deinosor. Dinosaur! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Dinosaur! Dinosaur! Dinosaur yw'r gair! Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau eto. Dyr y nawr. Hwrê! Barod i gweld beth sy'n y bag, Maia? Ydw. Llaw yn y bag. I mewn â ni, beth daw allan i ti a fi? Dinosaur. Dinosaur! Dinosaur. Wyt ti'n gallu dweud deinosor? Da iawn. iawn ti. Dinosaur! Dinosaur! Dinosaur swnllyd! Dinosaur! Dinosaur mawr! Dinosaur bach! Dinosaur! Gweidda gyda fi! Dinosaur! Da iawn ti! Wyt ti'n cofio ble mae'r deinosor yn cuddio? Da iawn ti! Deinosor. Dinosaur! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Dinosaur! Dinosaur! Dinosaur yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, dy Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus iawn. Dyna mewn am sbri yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo Pippo. Shwmae, bop, bop, bw, dere gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swigo tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyre'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Dinosaur. D E I N O S O R. Dinosaur. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyre'r antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Barod i gweld beth sy'n y bag, Maia? Ydw. Llaw yn y bag. I mewn â ni, beth daw allan i ti a fi. Dinosaur. Dinosaur! Dinosaur. Dinosaur! Dinosaur! Dinosaur swnllyd! Deinosor mawr! Deinosor bach! Dinosaur! Wyt ti'n gwybod ble mae'r deinosor yn cuddio? Da iawn ti! Deinosor. Dinosaur! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Dinosaur! Dinosaur! Dinosaur yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr antur geiriau eto. Dyr naw. Hwrê! Barod i gweld beth sy'n y bag, Maia? Ydw. Llaw yn y bag. I mewn â ni, beth daw allan i ti a fi. Dinosaur. Dinosaur! Dinosaur. Wyt ti'n gallu dweud dinosaur? Da iawn ti. Dinosaur! Dinosaur! Wah! Dinosaur swnllyd! Dinosaur! Dinosaur mawr! Dinosaur bach! Dinosaur! Gweidda gyda fi! Dinosaur! Da iawn ti! Wyt ti'n cofio ble mae'r deinosor yn cuddio? Da iawn ti! Dinosaur. Dinosaur! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Dinosaur! Dinosaur! Dinosaur yw'r gair. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. Un, dau, tri, ac i ffwrdd â ni! Brwsh. B R U S H. Brwsh. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? Un, dau, tri. Beth hwnna? Brwsh. Brwsh gwallt. Brwsio gwallt, mam. Diolch. Brwsh! Brwsh. Brwsh gwallt pwy yw hwn? Brwsh Nancy! Llai brwsio gwallt ti? Da iawn ti. O, pert! Wyt ti'n gwybod ble mae'r brwsh yn cuddio? Da iawn ti! Brwsh! Brwsh! Pas dana. Dyna ti. Brwsio. Mwy. Mwy? Oce, okay, chydig bach mwy. Neud o. Mae'n rhaid neud o. Oce, okay, na chdi. Tap i ffwrdd. A brwsio. Bwsh dannedd. Brwsh. Brwsh sawr. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Brwsh, brwsh, brwsh yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau eto. Dyr y nawr. Hwrê! Mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? Un, dau, tri. Beth hwnna? Brwsh. Brwsh gwallt. Brwsio gwallt, mam. Diolch. Brwsh! Brwsh. Brwsh gwallt pwy yw hwn? Brwsh Nancy! Llai brwsio gwallt ti? Da iawn ti. O, pert! Wyt ti'n cofio ble mae'r brwsh yn cuddio? Da iawn ti. Cas dannedd. Dyna ti. Brwsio. Mwy. Mwy? Oce, chydig bach mwy. Neud o. Mared neud o. Oce, na chdi. Tap i ffwrdd. A brwsio. Bws dannedd. Wyt ti'n gallu dweud brwsh? Da iawn ti. Brwsh sawr. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Brwsh, brwsh, brwsh yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fyd y cywion bach. Helo, helo, rydyn ni'n gywion hapus iawn. Dyna mewn am sbri yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae, bop, bop, bw, dyna gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y cywion bach. Dyna'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Beic. B. E. I. C. Beic. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna'r antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Beic! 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 Beic mawr. Beic bach! Beic! Beic coch! Wyt ti'n gwybod ble mae'r beic yn cuddio? Da iawn ti! Beic! chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna rant i'r geiriau eto. Dyna nawr. Hwrê! Beic! Beic! Gweidda gyda fi! Beic! Da iawn ti! Wyt ti'n gallu dweud beic? Da iawn ti. Beic mawr. Beic bach! Beic! Beic coch! Wyt ti'n cofio ble mae'r beic yn cuddio? Da iawn ti! Beic! Beic! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Beic! Beic! Beic yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, dy Cifio Bach. Helo, helo, rŷn ni'n gifio'n hapus iawn. Dyna mewn am sbri yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae, bop, a bw, dere gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y cywion bach. Dyna rant i'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Pysgodyn. P Y S G O D Y N. Pysgodyn. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna rant i'r geiriau, gyda ni yn awr. Hwrê! Gawn ni weld beth sydd yn y bag, Ned? Ie. Llaw yn y bag, i mewn â ni, beth ddaw allan, i ti a fi! Pysgodyn! Pysgodyn! Pysgodyn. Pysgodyn. Pysgodyn! Waw, mae pysgod hoffi bwyd. O! Pysgodyn mawr. Pysgodyn bach. Pysgodyn. Pysgodyn. Pysgodyn glas. Wyt ti'n gwybod ble mae'r pysgodyn yn cuddio? Da iawn ti. Pysgodyn. 1, 2, 3. Dio ddim yn hawdd. Pysgodyn! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Pysgodyn! Pysgodyn! Pysgodyn yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna rant yr geiriau eto. Dyna naw. Hwrê! Gawn ni weld beth sydd yn y bag, Ned? Ie. Yeah. Llaw yn y bag. I mewn â ni. Beth ddaw allan? I ti a fi! Pysgodyn! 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 Pysgodyn. Pysgodyn! Wyt ti'n gallu dweud pysgodyn? Da iawn ti. Waw, mae pysgod hoffi bwyd. O! Pysgodyn mawr. Pysgodyn bach. Pysgodyn. Pysgodyn. Gweidda gyda fi. Pysgodyn. Da iawn ti. Wyt ti'n cofio ble mae'r pysgodyn yn cuddio? Da iawn ti. Pysgodyn. 1, 2, 3. Dio ddim yn hawdd. antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni! Oren. O. R. E. N. Oren. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Wyt ti'n barod i gweld beth sy'n yn y bag? Ydw. Llaw yn y bag. Mewn â ni, beth daw allan, i ti a fi. Oren. Oren! A beth arall wyt ti eisiau yn y bocs bwyd? Oren bach. Oren bach. Dyma ni. Oren. Oren blasus. Oren. Wyt ti'n gwybod ble mae'r oren yn cuddio? Da iawn ti. Oren. Het Owen. Owen! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Oren! Oren! Oren yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau eto. Dyr y nawr. Hwrê! Wyt ti'n barod i gweld beth sy'n yn y bag? Ydw. Llaw yn y bag. Mewn â ni, beth daw allan, i ti a fi. Oren. Oren! A beth arall wyt ti eisiau yn y bocs bwyd? Oren bach. Oren bach. Dyma ni. Wyt ti'n gallu dweud oren? Da iawn ti. cofio ble mae'r oren yn cuddio? Da iawn ti. Oren. Het Owen. Owen! Gweidda gyda fi! Oren! Da iawn ti! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Oren! Oren! Oren yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, dy Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n gywion hapus iawn. Dyr mewn am sbri yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae, bop, bop, bw, dyr gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swigo tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Esgidiau. E. S. G. I. D. I. A. U. Esgidiau. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau, gyda ni yn awr. Hwrê! Esgidiau. Esgidiau. Nawr, Harry, mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? 1, 2, 3. Esgidiau. Ti eisiau trio nhw mlaen? Ia. Esgidiau. Esgidiau mawr. Wyt ti'n gwybod ble mae'r esgidiau yn cuddio? Da iawn ti. Esgidiau. Siwm mami roi'n ymlaen? Ti'n gallu deud sgidiau? Sgidiau. Da iawn. Sgidiau. Dyma esgidiau newydd. Dyna neis. Sgidiau. Esgidiau. Esgidiau. Esgidiau bale. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Esgidiau! Esgidiau! Esgidiau yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr antur geiriau eto. Dyr nawr. Hwrê! Esgidiau. Esgidiau. Nawr, Harry, mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? 1, 2, 3. Esgidiau. Ti eisiau trio nhw mlaen? Ie. Gweidda gyda fi. Esgidiau. Da iawn ti. Esgidiau mawr. Wyt ti'n cofio ble mae'r esgidiau yn cuddio? Da iawn ti. Esgidiau. Eisiau mami roi ymlaen? Ti'n gallu dweud sgidiau? Esgidiau. Da iawn. Esgidiau. Dyma esgidiau newydd. Dyna neis. Esgidiau. Esgidiau. Esgidiau bale. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Esgidiau! Esgidiau! Esgidiau yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fyd y cywion bach. Helo, helo, rydyn ni'n gywion hapus iawn. Dyna mewn am sbri yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae bop a bw, dyna gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swigod hyd. Croeso mawr i fyd y cywion bach. Dyna'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Monkey. M. U. i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Ti moyn chwarae gêm, Ned? Ydw. Llaw yn y bag, i mewn â ni. Beth ddaw allan i ti a fi? Monkey! Helo, Ned. Monkey! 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 Monkey mawr. Monkey bach. O, o, a, a. O, o, a, a. Monkey. Monkey, ooh, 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 ooh. Ooh, ooh, ah, ah. Monkey. Wyt ti'n gwybod ble mae'r monkey yn cuddio? Da iawn ti. Monkey. Monkey! Sausage! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Monkey! Monkey! Monkey yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau eto. Dyr e nawr. Hwrê! Ti moyn chwarae gêm, Ned? Ydw. Llaw yn y bag, i mewn â ni. Beth ddaw allan i ti a fi? Monkey! Helo, Ned. Monkey! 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 Monkey mawr. Monkey bach. O, o, a, a. O, o, a, a. Wyt ti'n gallu dweud monkey? Da iawn ti. Gweidda gyda fi! Monkey! Da. ti. W, W, A, A, monkey. Wyt ti'n cofio ble mae'r monkey yn cuddio? Da iawn ti. Monkey. Monkey, swnllyd! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Monkey! Monkey! Monkey yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, dy Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n gywion hapus iawn. Dyr yma am sbri yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae, bop, bop, bw, dyr y gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr yr antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Seren. S. E. R. E. N. Seren. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau, gyda ni yn awr. Hwrê! Nawr, Harry, mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? 1, 2, 3. Beth yw hwn? Seren. Seren, ie! Yeah. Seren. Ti'n mynd i roi yn arno? Seren ddisglair. Da iawn. Seren. Scissors. Seren. Seren wib. Seren fawr. Seren fach. Wyt ti'n gwybod ble mae'r seren yn cuddio? Da iawn ti. Seren. Seren. Beth yw'r gair? gwybod beth yw'r gair? Seren! Seren! Seren yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr antur geiriau eto. Dyr nawr. Hwrê! Nawr, Harry, mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? 1, 2, 3. Beth yw hwn? Seren. Seren, ie! Yeah. Seren. Ti'n mynd i roi yr arno? Seren ddisglair. Da iawn. Wyt ti'n gallu dweud seren? Da iawn ti. Gweidda gyda fi! Seren! Da iawn ti! Seren! Seren wib. Seren fawr! Seren fach! Wyt ti'n cofio ble mae'r seren yn cuddio? Da iawn ti! Seren. Seren. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Seren! Seren! Seren yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fyd y cywion bach. Helo, helo, rydyn ni'n gywion hapus iawn. Dyr mewn am sbri yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae, bop, bop, bw, dyr gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd y cywion bach. Dyr antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Cacen. C. A. C. E. N. Cacen. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau, gyda ni yn awr. Hwrê! Wyt ti'n edrych ymlaen i gael gweld beth sy'n y bag? Ydw. Llaw yn y bag. I mewn â ni. Beth ddaw allan? I ti a fi. Cacen! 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 Helo, shwmae? Edrych ar yr holl gacennau yma. Fysa ti'n hoffi cacen yr enfys? Dyna ti. Diolch yn fawr. O, edrych ar y sprinkles. Ydy mam am di gael peth? Na. Cacen! Cacen! Hamad, mae'n mynd mewn i'r un glas nawr, oce? Okay? O, mae lot o'na. O, hwnna'n llawn. Caca chocolate. Cacen! Penblwydd hapus i Peggy. Penblwydd hapus i ti. Cacen pen blwydd. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Cacen! Cacen! Cacen yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr antur geiriau eto. Dyr nawr. Hwre! Wyt ti'n edrych ymlaen i gael gweld beth sy'n y bag? Ydyn. Llaw yn y bag. I mewn â ni. Beth ddaw allan? I ti a fi. Cacen! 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 Cacen. Cacen! Helo, shwmae? Edrych ar yr holl gacennau yma. Fysa ti'n hoffi cacen yr enfys? Dyna ti. Diolch yn fawr. O, edrych ar y sprinkles. Ydy mam am di gael peth? Na. Cacen! Wyt ti'n gallu dweud cacen? Da iawn ti. Hamad, mae'n mynd mewn i'r un glas nawr, oce? Okay? O, mae lot o'na. O, hwnna'n llawn. Caca chocolate. Gweidda gyda fi! Cacen! Da iawn ti! ti. Penblwydd hapus i Peggy. Penblwydd hapus i ti. Cacen penblwydd. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Cacen! Cacen! Cacen yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Helo bawb, croeso i fi, dy Cywion Bach. Helo, helo, ryn ni'n gywion hapus iawn. Dyr yma am sbri yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae, bop, bop, bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr yr antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Sbectol. S B E C T O L. Sbectol. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau, gyda ni yn awr. Hwrê! Nawr, Harry, mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? 1, 2, 3. Beth yw'r ein? Sbectol. Mae'n ein yn sbectol doniol. Sbectol. Sbectol. Wyt ti'n barod i drio dy sbectol newydd? Ydw. Helo Ifan, dyma dy sbectol newydd. Wyt ti'n hapus? Ydw. Sbectol newydd! Sbectol. Sbectol haul. Sbectol. Wyt ti'n gwybod ble mae'r sbectol yn cuddio? Da iawn ti. Sbectol. O, Mabli, lle mae sbectol nain? Ti'n gwybod lle mae o? O, dyma nhw. Sbectol nain. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Sbectol! Sbectol! Sbectol yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio Neidio lan a lawr. Dyna rant i'r geiriau eto. Dyna naw. Hwrê! Nawr, Harry, mae'n amser agor y bocs. I ffwrdd â ni. Wyt ti'n barod? 1, 2, 3. Beth yw'r ein? Sbectol. Mae'n ein yn sbectol doniol. Sbectol. Gweidda gyda fi! Sbectol! Da iawn ti! Wyt ti'n barod i drio dy sbectol newydd? Ydw. Helo Ifan, dyma dy sbectol newydd. Wyt ti'n hapus? Ydw. Sbectol newydd! Wyt ti'n gallu dweud sbectol? Da iawn ti. Sbectol haul! Sbectol! Wyt ti'n cofio ble mae'r sbectol yn cuddio? Da iawn ti. Sbectol. O, Mabli, lle mae sbectol nain? Ti'n gwybod lle mae o? O, dyma nhw! Sbectol nain! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Sbectol! Sbectol! Sbectol yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta-ta, hwyl fawr gan y cyfion hapus iawn. Fe gaws o sbri neu byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr.